Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Cholinga china ndichona kuti apange freeze account anthu akuluakulu amenewa akapanga freeze account amenewa ndekuti chipani chipanga safa. Exactly zimene anapanga MCP zija ku DPP kupanga freeze account anthu akuluakulu amukhito anapangira freeze account anagulitsiranso magemoto enaso Norman Chisale anapanganso freeze account awo so chachani popano kunalamulidwa kuti zinthu zina za Norman Chisale zikhozo yambogulitsidwa pachani pa mitengo yozizira nde nawonso APM amene kuti amakheka ngati kuti mwina ali ndrama nayenso chimodzimodzinso kunaliso kuti chani kunaliso kuti iyeyonso ataniso amukwidzingeso. So ndi zinthu zona kuti zovuta kwambiri komano si zinthu zovuta kwambiri ndi zinthu zona kuti tiona kuti zitha bwanji tingokhala chero tingoonetsetsa kunena kuti kodi chichitike ndi chani koma zinthu zichitika anthu anjatidwa ndithu pali anthu amene akuoneka kuti ali ndi ndrama kwambiri kumeneko ndi akapangira freeze account amenewo ndiye kuti kampeni ya 2030 idzakhala yovuta. Idzakhala yovuta ifuna kuti amene yapangira safa DPP pa kampeni paja amachitaoneka kuti alibe ndrama. Anthu amene akuti azipanga sponsor chipani amoneka kuti alibe chani alibe ndrama. Anthu ngati azi chipani ndikonena chocho anthu amenewa analibe ndithu ndalama. Ndiyeno chifukwa cha chimenechi ndi zinthu zona kuti ndithu zichitika ndamusakayikireso yayi anthu anjatidwa nde ijayi movie ya Welcome to Maula Prison imene jayo sikuti anangopanga yayi iphelezera kapena kuphelezera chifukwa chakuti zikuchitika anthu amene akuwamangawa ndi anthu ochita bwino anamadya bwino omangira tayi malo mwa lamba ulephelopeza ka size ndiye kungotenga tayi kumangira matrousers awo anamadya bwino ndiye mimba zikaphera komweko mumapanga exercise umeko zikaphwa ndi njala komano osayiwalana umakapangana check guys sakudziwika kuti kodi next amanga ndani unyolowo ndi akuyenda nawo magalimoto kuti china chilichonse chikangochitika atani akukwidzinge so mukatifunsa unena kuti kodi avitumbiko amanga chifukwa chani amanga chifukwa cha we got this ya pamene pa live amene achawo live ina yake anaphuluza sana yankhule bwino akuti khaniyo ukayimvetsetsa yomakhala ngati ndithu ya treason pang'ono khala ngati kuti mukuoneka kuti inuyo simukhutitsidwa ndi mmene munthuyo ulamuliro ndi zina zotero nkhani zake zimakhala complicated fuka malamulo ife timaonera pamwamba chonchi koma malamulo ali mkatimu zinthu zina zake ife timaona zopusa zoti timaziona zopanda pake koma ndi zinthu zona kuti zikhozotika m'mavuto malaivu omwewa amatolamo kenaka keso amadzati munanena chakuti ino nanena zimene ndisakuzindikira ala koma munanena ndati ndisakuzindikira alinde koma munanena and you mean it ndiye iwe ukangoti iyayi sinimadziwa ndiye malamulo amayenda kuti usadziwa lamulo sikudziwa lamulo ya kusadziwa lamulo sex uzionera kuti iweyo usatsatire lamulolo maona ndiye amembekezera kuti malamulo amene alipo aliyense azatsata aliyense azadziwa aliyense azalondoloza ndi mmene ndithu zimakhalira komano pa zifukwa zina chifukwa chake mmapezeka kuti mwaonapo inuyo anthu ena kuti wakuti amanga inuyo mwaonapo Shannon anamanga pompano atangonena kuti ndi chani ndili ndi hard drive munthu uthamanga kujena aliya afuna nditutsire zinthu zanga mthireni vingo ndiye kumjara chifukwa cha kuopsezeka moyo wa munthu unali pa chiopsezo kunena kuti pali zina zake zimene afuna apa chilichonse chimene chikuoneka ngati kuti chingayike moyo wa munthu pa chiopsezo ndi mlandu onena kuti ukhozonjatidwa nawo ukhozothiridwa nawo unyolo ndi akumamanga Thursday Friday kuti ugoneko ndithu kuchitokoseko ndiye whatever the case sikurama ku samalolaso maselowa samalolaso katenga zofunda za kunyumba iya zofunda zimene anafunda Shannon kumeneko ndi zimene so afundaso achimwendo kapena amumba zomweso anileso nene kuti sindifuna ndifunde ndi ngogona mene ndilimu ndi zovala zangazi ndimene zimakhalira mwamwaya akwamanga nthawi ino yotentha anakamanga June bwa zinakakhala zinthu zovuta kwambiri zowirira kwambiri
komano always the same guys. Tikuwafunira zabwino zonse, tikhulupirira kuti chilungamo chioneka, chilungamo chimene aliyense akufuna kuti chioneke, tikhulupirira kuti chirani chioneka ndithu. Nde we got this ndi mulandu kumene, we got this ndi mulandu. Nde guys, tiyeni ndithu tisamale, tiyeni tisamale. Maka ndibweranso tidzakambeza cyberbullying kuti ndi chani kwenikweni tidzakambeko. Fuka nthawi zina kungonenapo munthu kumunyoza, kumunenera zinthu zina zake zoti zopanda umboni, imeyonso ndi cyberbullying, mukhoza unjatidwa nazo. Untukana munthu popanda chifukwa mukhoza unjatidwa nazo ndithu. Mwaona? Fuka chakuti anthu amafuna kuti akupange su, akakupangira su ndekuti umulipire munthu uja. Komano munthu uli ngati ine omvetsa chisoni, ulibe chilichonse, nde malomo ndimangitsa amangonena kuti sitikumangitsani baba, malomo kulipiritsa ndalama amene kuti sitikulipiritsani mukangoseva ndende. Nanga ulibe chilichonse, munthu uja angapo benefit chani? Pamene akakhala anthu olemera nimene mmona muja amene kuti achina chisembere akuti iyayi alipire 10 million, iyayi alipire 15 million, iye andifuna 200 chakuti 1000, amadzozona kuti awawa achina chisembere wa arani alipira ndalama. Koma ina zinduza 200 million chifukwa cha defamation, chifukwa cha ndi wonongera mbiri, chifukwa cha ufuna nditulutsira zinthu zanga pa mtetete, ine kaitenga ku akangorika 7 baba, ine basi wera ukalowa kuchani kuselo. Ndio osangotengeka kuti wakuti akunyoza ayi, osangotengeka guys. Tizikhala kunena ndizifukwa zathu zenizeni. Zifukwa zenizeni ndi anthu mmachito panga tagi dzina babe bachata amachito manena wakuti baba inu wera. Guys, so ndinkhani ndithu yoti ofunika kukambira napo, komano kunjatako mjatako ndi nkosayamba guys. Koma makaonana kuselo, kumakaonana kaya madana nonse ndinachipani chimodzi, kumakaonana wapalandu ena akamaja okha osakaona, anthu amene amaja okha osakaona musapite koso, adziwe zona kuti munthu pawekha siwe ujeni chungapange chichonse. Guys, ndeno ndikadzapo ndithu ndikufuneni weekend yabwino. Ngati pali zina zake pamene ndadumpha mufuna ndipange clarify, ndikhozanso kukupangira soni, kukufotokozera soni kuti pamene popo ndipatipo, pamene mukufuna funso lanu kapena lili patipo. Zachimwendo ndizimenda kuwuzani zokunena kuti akupanga kuti nkhani yofuna kupha munthu. Ndi nkhani yofuna kupha munthu ndi nkhani yayikulu. Pamene Vitumbiko anthu angonena kuti chifukwa chotatana kuti we got this. It's not just we got this that word. Komano katikati mwa live ija yonse, live ija mukayizunguliritsa mukayimaliza yonse ija pena pakeso anaphuluza sana yankhule bwino. Ndiyeno anthu angopanga generalize kuti live ya we got this ndimene yamangitsa. Kodi we got this ndi mulandu? Muli zinthu mene muja munali zinthu zonena kuti iwaja amayena kuti izi mwakuti achakwera ndamene akutsogola, APM ndamene akuluza, bwanja akutere. Ndiye nthawi zina kupanga undermine institution ina yakeso ndi mulandu ndithu, chifukwa kuti iweyo ngati institution ija ayipatsa mphamvu kuti iyendetse chinthu, iweyo ulibe mphamvu yokanyoza chinthucho. Udikire kaya anthu aja apange zimenezozo, amalizitse ayendetse bwinobwino, ndi pamene iweyo uzipereka observation yako. Komano zinthu ngati zimenezi chazo zinali nkuthekera kunena kuti masupporters za MCP anakakhala kuti iwowo ndi anthu osagwira mtima. Zinali nkuthekera zimezi masupporters za MCP kupita kunsewu kapanga zipolowe kuti president wathu akuberedwa. Chifukwa kuti amene kuti iya achakwera kutani akuberedwa, bwanja kuwina APM ku Island kumzimba kuti chakuti bwanja kuwina APM. Zimezi zinali nkuthekera kunena kuti anthu apite kunsewu akapenge zipolowe, akaphwanye maofesi, akapange zina chifukwa chakuti kunali zonena kuti sitilola kuti zimenezi zichitike. Nde zimene yoyonso pena pakeso ndi mulandu amene kuti ukhayanga ngati kuti utsogolera anthu kuti apange zipolowe. Ndeno iyayi koma lingadziyo samadzadzatu lingadzi. Nde blanket limene anafunda Tamia ja kulingadziko ndi lomweronso akafunda ndani Amumba. Blanket limene anafunda Shannon ndi limenenso afundeswa ndani Amumba. Blanket limene anafunda 10 May ndi lomweronso akafundeswa achimwendo. Samasinthazo blanket yonso samachapaso iyayi ngati ali ndi sabwe sangapo pereso mankhwalatso pasabweso amafuna khale choncho.
ne blanket lake mapezeka kuti zimatengera kuti thupi lako ndilotani. Ngati thupi lako ndilalikulu kwambiri mapezeka kuti mwina uku wafunda kunsanaku ku mimba ili pantunda, kapena wafunditsa mimba iyi kunsanaku uli pantunda, ukokera ukafuna kuti ufunde kumutu ndiye kuti mapazi ali kuti ali panja. Zinthu zake zovuta kwambiri. Tima blanket lake timakhala tipende toto. Zakudya ndi zimene mudziwa kaleso sima akupatsa mtanda wonse wa sima ifika chakudya chilipo, koma nyemba ndi imodzi basi. Nyemba imodzi mtanda wonse wa sima. We've had labor. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.